Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял районцоял, хириял миллатцоял! Байбихьулеб буго нижер иргадулаб «Гьазул хӀакъалъулъ бицуна» абураб рубрикалда гъоркь батӀибе кьолеб передача. ГӀумруялда жанир нилъеда щивасда гӀемер дандчӀвала кутакалда цӀар рагӀарал гӀадамаллъун рахъинчӀунаниги, гӀадатиял, амма гӀажаибаб берцинаб, гвангъараб, интересаб къисматалъул гӀадамал. ТӀолабго гӀумрулъе машин тӀаса бищиялъе щивав чиясул букӀуна жинди-жиндир хасаб гӀилла. Жакъасеб нижер передачалъул гӀайибияв Уздал росулъа ГӀабдуразакъов МухӀаммад Макъсудовичасул гьединаб гӀиллалъун ккана 7-8 сон базегӀан бусада лъурав инсуе хъулухъ гьабизе ккей. ГьитӀинго эменги къадаралде щун, эбелалъе кумек-квербакъи гьабун, лъикӀ цӀалун ва лъай борхизабун, медициналъул машел тӀаса бищун, МахӀачхъалаялда цӀализе лъугьун. МухӀаммад, дие бокьиланха, мун районцоязда лъала лъикӀав врач хӀисабалда. Цинги дие бокьилан, кин мун гьеб машел тӀаса бищизе ккара, кин мун гӀура, кин мун цӀалара ва кин гьеб машел босара дуца, гьелдасан байбихьизе бокьилан гьел жакъасеб гари-кӀвар. Дица вообще врачлъи тӀаса бищизе дие гӀумруялъ малъана, эмен вукӀана дир, инвалид войны первой группы. Дида лъай лъаралдаса нахъе ватана унтарав. Хвана дица 8 сон бараб мехалъ. Гьебгощинда соназ, 7-8 соназ берда цебе унтарав эмен вугеб мехалъ, цогидаб профессия тӀаса бищизе пикру дир бижичӀо. Хадуб ТӀаде школада микьго класс лъугӀун ана Хунзахъ школаде цӀализе. Гьенив лъугӀана 10 класс. Хадуб дун лъугьана цӀализе мединституталде. МахӀачхъалаялде. МахӀачхъалаялде. Мединститут лъугӀараб мехалда дун вачана, ахӀана армиялде. Служба букӀана дир город, шагьар Череповец Вологодской области. Гьеб нижер воинский часть букӀана, гьудулав чи, доб Ленинградский военный округалъ воинский часть букӀана доб. Доваса нахъ буссараб мехалда, кӀиго соналъ хӀалтӀана Буйнакскиялда скорый помощалда. Хадуб республиканская клиническая больницаялда тӀоцебесеб отделение реанимации рагьараб мехалъ, дие рес щвана дове хӀалтӀизе лъугьине, реаниматологлъун. ХӀалтӀана 13 соналъ гьенив. Гьанже дова жанив вукӀаго хӀалтӀулев, рихьулел рукӀана дида гьал почкаби, ургьисалавин абулаха нилъеца гьазда, унтарал гӀадамазул проблемаги, гъозул гьоройги, гъозул черх загӀиплъиги. ЗагӀиплъиги, гъозул лъугьунев вугеб состояниеги, рукӀинчӀо гьал гьанже гӀадал аппараталги доб заманаялда, смертность букӀана, хвел букӀана гьезда гьоркьоб цӀакъ цӀикӀкӀараб. Гьелъги долъги батила, хадуб дагьдаккун, дагьдаккун цӀана гьаб хӀалтӀиялде, гемодиализалдехун. Цо гьаб махкӀачалде, аппаратуралдеги интерес букӀунаан дир дов гӀолохъанаб мехалда. Гъолъги батила, хадуб гьанив вачана. Гьелдаса нахъе уже 45 сон буго гьаб цо хӀалтӀиялда гьабулеб. Цо хӀалтӀи Москваялдаги хӀалтӀилев гьанив? Щуго соналъ хӀалтӀана Москваялда, Московский городской нефрологический централда, гьабго диализный отделениялда. Доваса нахъвуссана гьаниве, Шамил-хъалаялде ккана, гьаниб буго рагьун, букӀана рагьун частный центр гемодиализа. 16-го годалъул, где-то 20-го, 25-го мая рагьана аб. Гьанже хадуб дуз букӀана Екатеринбургалъул бизнесменаз рагьараб центр буго гьаб фактически. Хадуб дуз, щиб дозул ккарали, бизнесалъул ккараб жо, дида щиб халалеб, алдаса отказ гьабун кьуна Минздравалъе. Буги хӀалалда коллективги, гьаниб бугеб оборудованиеги, абсолютно всё просто так отдали Минздраву республики. Кьуна аб кинабго Минздравалъул, майилан жого тейил гьаб кинабго жуйлинги абун. Гъоз ниж кьуна республиканский клинический больницаялъе. Гьелъул составалда гьоркьор руго ниж с 1 января 22 года. Дида ккола ракӀалде батиларин дуниялалда инсанасе сахлъиялдаса кӀудияб бечелъийин абун. Гьеле гьеб бечелъи щивав чиясулъ букӀинабиялъе гӀоло, 45-гӀан соналъ сахлъи цӀуниялъул бутӀаялда хӀалтӀаразул цоявлъун ккола Уздалазулъа нилъер ракь цояв, республикалъул клинический больницаялъул Шамилхъалалда бугеб гемодиализалъул амбулаторный централъул бетӀерав врач, нефролог ГӀабдурзакъов МухӀаммад Масудович. Дуниялалда тӀад гьарулелщинал хъулухъазул ва пишабазул бищунго хӀурматияб, бищунго жавабияб ва чара гьечӀого жиб хӀажатаб махщел ккола тохтурасул махщел. Щайин абуни, щайгурого, гьесул кверзул хӀеренлъиялдаги лъай-махщалидаги бараб бугелъул, захӀматаб ва хӀехьезе кӀолареб унтуца кӀвекӀулел бугел гӀадамазул гӀумрудул къисмат. Дун гьанив хӀалтӀизе лъугьана 16 годалдасан. 22 года больница полностью кьуна мин. Гьаб частный центр кьуна республиканский клинический больницаялъ с 1 января 22 года. Гьелдаса нахъе гьанир руго хӀалтӀулел 10 районалдасан. Левашинскиялдаса байбихьун БежтӀи щвезегӀан. МахӀ хучӀун Аварский район, аваразул районал гьечӀищ? Киналго районалъ руани, цо-цо кӀи-кӀи лъаб-лъаб унтарал. Бищун цӀикӀкӀарал руго Хьаргабиса. ИчӀго чи вугевас. Гьанже гӀилла гьанир ккеялъе. Воспалительный процесс, гломерулонефриты, пиелонефриты, генетические заболевания, цинги поликистозин буго унти, врождённый, гьадинго гьарула лъимал. Недостаточность. Цинги дадаккун кӀудиялда цадахъ гъол почкалазул функцияги ссун уна жибго. Дадаккун, дадаккун. Гьанже цо заманаялдасан гьал последний, ахирисеб стадиялдеги щун, заболевание унтиялъул кколаха, гъозул почказе кумек гьабизе кколеб хӀал. Абула заместительная почечная терапия абун, нилъерго ургьисалавазул функция босула аппаратаз жододего тӀаде. Гьел киналго рачӀун гьанире жакъа кӀвала жанив вуго 40 чи. Унтаразул гьаниб хьвадулел районаздаса. Ну, мисалалъе, жакъа унтаразе гӀураб дару сабаб бугищ нужер гьаниб? Дарабазулги, расходный материальный валгъонецлу использовать диализаторал, магистрали, рукъги хасал, гьезул нижер кинаб букӀаниги масъала гьечӀо. Гьаб жо гьезул нилъер гӀунгутӀи бугила абун, унтаризе кумек гьабичӀогун, хутӀизе гӀилла нижер жакъа къвала жанив гьечӀо. Гьеб рахъалдасан жагъал гьечӀо. Щиб жо лъазе кколеб гьагъаб унтарав чиясда, щиб-щиб жо сундаса цӀунизе кколеб? ЦӀунизе ккола цӀороялдаса. ЦӀунизе ккола инфекционный унтияздаса. ЦӀунизе ккола, гӀемераб жо бараб букӀуна гъозул квен-тӀехалда, цӀамалдаса цӀунизе ккола. Гьедин жалаз гъозул унти тӀубан сах гьабизе бажаричӀониги, дагьаб халат бахъине гьабула аппараталде ккезегӀан цебе заман. Ну, мисалалъе, гъоб унти гӀумрулъ хьвадизе кколел чагӀи рукӀин ратилищ нужер гьаниб? Гьанире гӀумрулъ хьвадизе ккола киналго. Диализалде ккарав чи хутӀула диализалда тӀубараб гӀумруялъ. Яги цо килла букӀаниги центраздеги ун пересадка гьабунани ургьисалабазул. Ну, гьеб мехалда аппараталдаса вахъизе бегьула гъов, щайгурелъул досие цӀияб почка, цӀияб ургьисал бищун ругелъул. МухӀаммад, лъала врачасул махщел цӀакъ захӀматаб, къойил тӀад хӀалтӀизе кколеб, цебетӀей букӀине кколеб, пикри цӀубай букӀине кколеб хӀалтӀи букӀин. Жакъа дуе бищун врачасул щиб гӀамал бокьулеб, кинав вукӀине кколев унго-унго врач? Унго-унго, врачасул бищун дие бокьулеб гӀамал буго, гьагъас гьадав унтарасул бугеб, досул гьаб сагӀаталда бугеб состояниеги жинда бичӀчӀун, жиндирго бищун гӀагарав чи унтараб хӀисабалда гъосдехун бер балагьи букӀин. Гьеб бугонани, гьеб гӀамал бокьулеб бищун врач. Бищун дие бокьулеб жо гьеб врачасда. Гъосул унти жиндирабго гӀадинан. Жиндирго гӀагарав, бищун гӀагарав чиясул гӀадин къабул гьавизе. Бигьаяб гьечӀо жакъа тухтурзабазул хӀалтӀи, гьел кидаго хӀадур рукӀине ккола, щиб унтуца унтарав вугонинги, гьесие кумекалъе рачӀине, хвалил кӀичӀикьа инсан хвасар гьаризе. Хасго МухӀаммадиеги захӀмат буго, ургьисалаца хӀалтӀизе инкар гьабидал, гьединал унтарал щибаб къойил ва къо гьоркьоб бахъун, аппараталда лъун, гьезие хӀажатаб дару-сабаб чӀезабун, хӀалтӀи цебе бачине. МухӀаммадил бищунго лъикӀаб хасиятазул цояблъун ккола цевесав гӀагарав чиясухъ гӀадинан киналниги унтаразухъ хал гьаби, жиндирго хӀалтӀи лъикӀ лъай, гьеб камил гьабиялда тӀад къойил хӀалтӀи. Ну, что я могу сказать про Магомеда Максудовича? Я уже сколько здесь, больше 10 лет я его знаю. И знаю не просто потому, что мы туда ходим, туда что-то выясняем у него. Я когда ещё вот работала врачом-экспертом, к нему приходили, с ним разбирали все эти истории. Вот. И всегда он, ну, подходил ответственно к своей работе. И я думаю, что для него профессия врача не просто как врач, а именно призвание. Потому что он, зная, какие пациенты к нему приходят, зная, что может быть с этими пациентами, он очень ответственно подходил к вопросу об отношениях к этим пациентам. И всегда мог в любое время им помочь, мог оказать им эту помощь. И я думаю, что для него врача, специальность врача — это не просто название, а вот именно предназначение. И как человек, как человек, конечно, он очень доброжелательный человек. Вот. Очень ответственный человек. И со всеми теми вопросами, которые к нему подходишь, он всегда их мог решить, ответственно решить, подойти как-то, оценить это всё. Вот. И я думаю, что таких врачей нужно уважать, с такими врачами нужно общаться. Жакъа МухӀаммадил тӀалабчилъи жавабчилъиялда гъоркь руго 9-10 хӀалтӀухъан. Гьелги киналниги жидедаго тӀадкъараб иш-хӀалтӀи дурусго тӀубазабулел, махщел камилал, кверал меседилал, унтаразул цӀакъ тӀалаб-агъаз гьабулел хъахӀал-маккал руго. Унтаралги гьеб отделениялда 40-гогӀан захӀматго ургьисалаби унтарал гӀадамал руго. Гьезие щибаб къойил гӀадин, аппараталдаги лъун гьабизе кколеб буго дару-сабаб. МухӀаммадица бицана, жиндие гьеб хӀалтӀуда бищунго захӀматаб жо бугила, ахирисеб къоялде щвезегӀан унтараз жидерго унти бахчун, тӀалаб-агъаз гьечӀого, сахлъиялда хадуб хъаравуллъи кквечӀого, тӀаса-масагояб бербалагьи магӀарулаз гьабулеб букӀин. Гьединазе кумек гьабизе врачазе, тухтурзабазе захӀмат букӀунелъиялъул ва гьеб гуреб цогидалъулги хӀакъалъулъ. Жакъа дуда цадахъ хӀалтӀулел руго медсестраги, чанго хӀалтӀухъанги. Гьезул хӀалтӀуса рази вугищ мун? Дида цадахъ жакъа хӀалтӀулев вуго, рагьар къоялдаса нахъе хӀалтӀулев вуго Салман ГӀабдулхӀамидович Шин абун врач Ирганаялдаса, кандидат наук, гӀемераб мехалда Москваялда урологический институталда хӀалтӀарав. Центре урологии хӀалтӀарав гӀемераб мехалъ. Цинги анлъго медсестра, бокьараб къоялъ цоцаз хисун бажарулел, хӀадурарал. Дие бокьиларо цониги гьезул гьаниса нахъе ине, гьезул бакӀалде цоги сестра ячӀине. ЦӀакъ дандеккун хӀалтӀулел ясал руго. МухӀаммад, жакъа къоялда жаниб нужер хӀалтӀи дагьабги ЛъикӀ гӀайда цебетӀеялъе квалквал гьабулеб жо бугищ нужер? Жакъа нижер хӀалтӀиялъе квалквал гьабулеб жо централда жаниб щибниги гьечӀо. ГӀицӀго абизе бегьула гьадинаб жо, аб нижее запчастал, аппаратуралъеги жоги къваригӀунелъул. Нижер гьанир ругел аппаратал руго Япониялъул. Запчасталги дозул ругоха. Гьадал санкцияз дагьаб къадарлъун буго нижер обеспечение, тӀокӀаб проблема, тӀокӀаб гӀилла бугеб жо гьечӀо нижер жакъа къоялда жаниб хӀалтӀулъ квалквал ккезе. Ну, гьани врачалги, сестрайги круглосуточно кколатилищха? Регарал чан руги жакъа къоялда жаниб? Нижер гьанир чи регизе палатабиги, койкабиги, кроваталги гьечӀо. Гьеб бихьизабуничӀо. Унтарал рачӀуна нижехъе, гьезие нижеца гьабизе кколеб процедураги гьабун, 4-5 сагӀаталъ гьел уна нахъруссун рокъоре. РачӀине ккола лъабго нухалъ анкьида жанир. Курс лечения кигъузе гьолеб? Курс лечения гьабизе гӀилла бугони, гьал регизе ккола яги жодорго райбольницаялда, яги дора тӀурал гьечӀони, гъозул направлениялдасан республиканский лечебный учреждениязда. Дие бокьилан гьанже бицен гьабизе, врач хӀисабалда, додаги дидаги лъала, врач вукӀуна от Богаги, врач вукӀуна не дай богги, цинги врач вукӀуна хӀакъикъаталда жиндир мащалда тӀад хӀалтӀулиги. Гьеб бичӀчӀулеб жо буго. Ну, дур пикруялда, щиб жо лъазе кколеб унгунго врачасда, кина тӀехь букӀине кколеб гъосул столалда тӀад, кина къагӀидалъ хьвади-чӀвадизе кколеб врач? Ай, мун заведующийги гьаб больницалъул, заведующий отделение гуриги, ай, бетӀерав врачилавниги мекъи ккеларо эвги вугелъул, щиб жо, сунда хӀалтӀизе кколеб врач? Бищун цебе врач хӀалтӀизе ккола жиндирго лъайги, кверда бугеб махщелги врачасул тӀадеги мухӀканлъизабиялда. ГӀадан, нилъеца жинди дару гьабулев чи цӀакъ захӀматаб организм буго, гӀемер батӀи-батӀиял гӀиллаби ругел, батӀи-батӀиял состояниял ругел, гурищха. Элъ цохӀо жиндирго профессиональный взгляд, бербалагьи гуроги, гъос квегӀидехун, кваранидехун щиб бахъизе ккола, дуца цо пуланаб жо гьабуни, гьаб хьивилалда бугеб бакӀалда щибде гъо лъугьинабилин абун. Гьаб цо рахъалда щибде лъугьинабилин абун. Гурищха. Элъги долъги цӀа захӀматаб жо буго, цохӀо линиялда ин вукӀин бегьуларо. Элъ лъаялда тӀад постоянно вукӀине ккола. Литература вукӀине ккола постоянно рокъоб, къварараб жоялъе жаваб балагьизе. Щивав цӀияв чи вачӀани духъе цо пуланаб гӀарзгун унтиялъул. Гъоси жакъа дуда жаваб кьезе кӀвечӀун хутӀизе бегьула, щай гурелъул. Кинав вукӀунарелъулха. Рокъов щвараб мехалда гъосул гӀарзалда рекъон, гъосул гӀузруялда рекъон жаваб балагьизе ккола литератураялда жаниб. Вот. Гъовги цӀалкӀун, гьаб буго, гьаб гьечӀо, гьаб буго, гьаб гьечӀо абун, гьоркьос бахъизе кколаха, хал гьабизе ккола. Эб обязательно сахав врачасул литература букӀине ккола, кигӀан кӀваниги бечедаб. Просто доба бихьизе лъураб гуроха, гъос цӀалулеб. Гъос жаниб щиб хъван бугали, жинди пайда босулеб. МухӀаммад вуго жиндирго хӀалтӀи лъикӀ лъалев, гьеб камил гьабиялда тӀад хӀалтӀулев, махщел цӀубарав врач-нефролог, реаниматолог. ГӀурусаз абула, тохтурзаби лъабго тайпаялде рикьулилан абун: врач от Бога, врач так себе, врач не дай боган абун. ХӀакъикъаталдаги МухӀаммад ккола врач от Бога, гьелъие нугӀлъи гьабулел хӀужаби гӀемер кӀола дида гьанир рицине, унтараз бицараб. Гьанже гӀенеккизинха гьес сах гьаюрай унтаралъ ва жакъасей тохтуралъ бицунелъухъ. Диализный централъуве врач, как врач, гьев дида лъала 70-къвалтӀаса хъар, азбегьул дун цӀалулел заманалъго. Дун ва студентка йигей заманалъа детский больница республиканский имени Кураева. Гъва вукӀан гьев, гъваги диализалда хӀалтӀулев вукӀана, как заведующий он там тоже был. Гьесда бихьун вачӀун вукӀан гьитӀин ясалъухъ ахӀун гьев. Гьес сразу гьелъие кумекги гьабуна, гьадинан гьабиз кколщин жоги бицана. И дицго дирго буг жоги бицана, метер жиндихъ ячӀел анализалги росун дунго. Студент дидги гъосадин ракӀ бацӀцӀадго, щиниг жо кьун таре гьедин, яхӀ-намус буге, гьедин кьол тожолъухъ балагьулев чиги гьечӀо. Ана гьес кинаго жо халги гьабуна, почказул гьедин щиниб проблемаги гьечӀин. Кинаго халги гьабуна, гьадинаб кумек гьабун гьесдин инквал. Лечениеги гьабун? Лечениеги гьабуна и Сах-саламат ккуяб сахӀ. Да, да. Гьев вихьарго дир бачӀуна батӀияб уважение чиясухъ. ГӀадан хӀисалд щивав чи? ГӀадан хӀисалдги вуго честный, справедливый. Гьадав нухтӀа ватаниги гьес дида гьадин кумек, щиб къваригӀун бугел ола, унтарал кин руге, мун жакъа кинал свакарищин, кигӀан чи вукӀарин, гьедин гьикъула гьес дида. Гьадасул махщел тӀаса бищунищ доцаги гьаб ОЗИ кабинеталда хӀалтӀи? Андер гьел гьесул гӀамал бихьун, кагъу хӀалтӀул куц бихьун, дие бокьиласе здоровье главное, хадуб халатаб гӀумру, сабру, кинабго сахлъи главное. И творческих бергьенлъаби. КигӀан тӀадегӀанал рукӀаниги цӀаразги, хъулухъазги къимат борхуларев чиясул, гӀадатиял гӀадамаз, чӀагоял ракӀаз, унтараз кьураб къиматалъ гӀадинан. ГӀадамазул хӀалкъизабиялъги, жиндихъего рачӀарал унтаразул къварилъи-гӀатӀилъи бичӀчӀиялъги, бажарараб кумек гьабилилан кьураб рагӀуе ва тохтурзабазул гьаялъе ритӀухълъиялъул мисалалъ хуркьбал гъурав чи вуго МухӀаммад. ГӀагарал рукӀа, росуцоял рукӀа, лъалел-хъвалел рукӀа, лъазего лъаларел рукӀа, жиндихъего рачӀарал унтаразе кумек гьабизе щванани, чорхол чӀоло битӀун вукӀуна МухӀаммад. ГӀадилбег, чан соналъ бугеб мун гьаб унтуца унтун, кин гьеб унти ккара ва кин чан сон бугеб гьанив хьвадулец? Гьанив хьвадулев вуго дун кӀиго анкь батина. Гьанже нахъа унтана мун. Щиб жо, сунца рахӀат толеб дуе? РахӀат, почкаби унтун вуго дир, отказ гьабун. Щиб рахӀат букӀин асул. Гуро, гъол щиял руго, квачан кканилищ, унти щив? Сахар, сахар. Сахаралъан ккана, почкаялде отказ гьабун. Гьани лечение гьабуна кӀиго анкьалъ. Дагьаб мадар ругищ? Буго, дагьаб гьечӀо, гӀемераб буго. Сестрабазеги дие гьаризе бокьила сахлъи. Хъулухъ кин гьолев аз дуе? Гьабула лъикӀ. Щиб лъикӀ гьолев аз? Кинаб? Укол ищ гьолев? Укол гьабуларо, гьаб диализ гьабула, цинги обслуживать гьабула гьаниб гьадин нижер къварараб жо, давление боцула, бахъун батани дару кьола. Гьедин вуго гьаниб. КӀиго анкьалъ гьанийищ мун вукӀине кколев яги аб диализги гьабун рокъойищ вугев? Диализги гьабун рокъов уна, через день вачӀулаха. Нижер съёмочный къукъаялда ракӀалде ккана гьев гӀажаибав тохтурасул хӀакъалъулъ хабар лъугӀичӀеблъун хутӀилин, цохӀо хӀалтӀул рахъалъ гуронани гьев вихьизавичӀого тананиян абун. Гьединлъидал хал гьабизинха я ургъелаз, я хъулухъаз, я чӀахӀиял лъай-хъваяз хисизавичӀого, жакъаги захӀматго унтарал гӀадамазе батӀи-батӀиял дараби ва методал хӀалтӀизарун, жан жигаралда вугев МухӀаммадица цогидал нижер суалазе кьурал жавабазул. Тарбия лъай кьун чан лъимер дуца гӀезор, хъизан кий хӀалтӀилевги, лъимазул къисмат кинаб бугеб? Лъималазул рахъалдасан дун вуго мискинчи, васги ясги гурин лъимал гьечӀо. Хъизан йиго медколледжалда преподавательница дир. Вас вуго Москвалда тӀубараб гӀумруялъ, гьев дова вуго чи гъайраб дир. Он директор там какого-то маленького завода. Яс Махачкалалда йиго хъизангун лъималгун цадахъ банкалда. Дуе бищун бихьинчиясул кин гӀамал-хасият бокьула? РагӀи кквей. ЧӀужугӀаданалъул? ЧӀужугӀаданалъул хьвадизе лъай. Дур эркенаб заман букӀунищ, эркенаб заман кин тӀобитӀизе дуе бокьула? Эркенаб заман дир гьаб Шамил-хъалаялда гӀумру гьабулеб заманаялъ, уже ахираб заманалдаха, 89 соналъ. Дагьаб къваридаб лъугьана гьаб. Эркенаб заман, да, щайгурелъул дун гьанив цохӀо вуго, Салман ГӀабдулхӀамидович гьаниса хӀалтӀи лъугьаруго, ну, дуе росулъе, Ирганаялде. Дун гьанив хутӀула. Вот, щиб абулеб гӀурусаз, один поле воин абун. ТӀадвуссун арахалъ, лъималазул лъимал вуссун ватилха. Ва гьеб бицине кколареб хӀалтӀи буго. Бокьул гъургун. Ва Аллагь, бокьуларищ. Я вац гьечӀо дир, я яц гьечӀо дир, внукал ругони гурони тӀокӀаб гьеб жо. Дир васасул вас ГӀусман, жакъа къоялда жанив вуго кӀиабилеб курсалда медколледжалда цӀалулев, мединституталда жанив. Гьевги дирго нухдасан ине хьул бугоха. Спортсменги вуго, квешав гьечӀо, как это его, бои без правил абун вид буго спорта, дир бичӀчӀуларо, просто асул гъол каранда ражал рихьараб мехалъ вохула хъатун. А так дида асул гъов щив вугев лъаларо, элъул чи вухев. Ему сейчас 18 лет ещё не исполнилось. Молодой ещё. Больницада хьвадуцагь гьарулезги, цересел соназ гьесул амбулаторный централде щваразги, нилъер районалда гьесухъе хьвадулезги кӀудияб адаб-хӀурматалда бицуна МухӀаммадил тӀалаб-агъазалъулги, врач хӀисабалда гьесул камилаб махщелалъулги, инсан хӀисабалда гьесул бергьараб гӀаданлъиялъулги, намусаб ниж-яхӀ бергьарав инсан вукӀиналъулги. Гьединав гьев вукӀиналъ гьесул къимат гьабула цадахъ хӀалтӀулезги. Гьайна, дие бокьиланха, гьаб больницалда чан сон мун хӀалтӀилиги, цинги лъида цадахъ хӀалтӀилиги, врач хӀисабалдаги, гӀадан хӀисабалдаги щивав чи вугев ГӀабдурзакъов МухӀаммадали дуца бицана. Дун хӀалтӀулей йиго гьаб больница рагьалдаса бахъараб, ну, 2016 года. Буго, уже гьале 8 сонха. ТӀоцебесеб къоялдаса бахъараб хӀалтӀулей йиго, кинабго плюс, плюс. Все пятёрки. Магомед Максудович, абизе бегьула, бищун лъикӀав нижер коллективалъул, без замечаний. ГьезагӀан букӀун нижерги замечание гьайи жоги. Имаха жигиги минус бихьичӀо нижеда. Честно, честно абулги буго. Очень, ну, очень справедливый. ХӀеремги вуго, справедливыйги вуго, унтаразиги вуго, нижеги вуго. ЦӀакъ удобно буго гьесда цадахъ хӀалтӀизе, нижги ричӀула, нижедги вичӀула. ХӀалтӀулей йиго дун гьани 9 соналъ, почти 10 лет. ХӀалтӀулей йиго нижер диализный центрха. Гьани рачӀуна хронический почечный недостаточносталъ унтарщин чи. Цинги ал хьвадизе кколани къо гьоркьоб бахъун, гьоркьоги биччазе бегьуларо аз диализха. Гьоркьоб биччанани, лъикӀ гьечӀого лъугьуна, унтула, цинги инанги гьун. Асли признакал щиб нагъ унтиялъе, сундасан лъугьун унти? Гьаб унти лъугьун букӀуна, почкаца отказ гьайдал лъугьуна, хроническая почечная недостаточность. Унти. Сундул гӀилла щиб отказ гьайзе? Квачан унтун, яги инфекция рукӀуна, хронический рукӀуна, наследственный рукӀуна, батӀа-батӀа рукӀунха причина. гъулъиха гъоб ккезе. Гьагъаб унти бугел чагӀаца щиб жо гьабизе кколеб, щиван цӀунизе кколеб? Гъоб унти ккарасахъара уже диализалда хьвадун до конца жизни, къо-гьоркьо вахъун гьадин диализалда хьвадун гурунани, и в дальнейшем цогид органазулги, системазулги функциял поддерживать тун, унтизе чӀечӀого рукӀан гурунани, тӀокӀ гьай жо букӀунар гъулдашинигиха. Значит, дитӀас лъикӀ врачазе лъалатила эб кинанщияли. Нижер сундуйго сабабалъе врачалги гьечӀищха? Дие бокьила бицани гӀадан ва врач хӀисабалда киничи ва бицани. Вай, нижер врач цӀакъ чанги чи, кинан ханч бичӀчӀизели, как говорится, с того света, абакӀалда аппараталъун хун-хун кколев чагӀиги эс рахъанаха нижер. Гьедина цӀакъ рачун нижер эв гӀадан хӀисабалги нижги ричӀчӀули, нижедаги вичӀчӀули, махалъа очень ответственный человек. Щиб гьаризе вукӀине? Халатаб гӀумру, сахлъи, гьединанги гьун нижер цадахъа кидаго хӀалтӀизе, ниж руган заманалъ, диализ буган заманалъ. Сахлъи кьеги, МухӀаммад. БичӀчӀула гӀунги тӀокӀаб лъайги щварав, кинабниги унтул гӀаламаталги ричӀчӀулев лебалав тохтурасда кӀолеблъи инсанасул чорхолъе ккараб унтигун кьекьезе. МухӀаммадица абула, унтарасул гьурмада бугеб хӀинкъиялъул ва гӀажизлъиялъул сипат бихьидал, кин гьезие кумек гьабичӀого телайилан абун ракӀалде кколарев чи гьев тохтур гурилан абун. ХӀакъикъаталдаги, чанго чи хвасар гьавуна МухӀаммадица хвалил тӀекӀикьа вахъун, кумек гьабизе кӀвечӀел ракӀалдасаги гӀемер унарилан бицана гьес. КъватӀиб хӀалтӀулеб букӀиналъги, гӀумру шагьаралда ун букӀиналъги, гӀагараб росуги, росдал жамагӀатги цӀакъ бокьулеб буго МухӀаммадие. Гьенив щвараб мехалъ, гьитӀинаб заманги, доб кӀудияб СССР-алъул гучаб хӀукуматги цебеса унариланги абуна гьес. Жакъа районцоязе щиб гьаризе, щиб абизе вокьилеб, мунго къисматалъ къватӀив вукӀананиги, ракӀ букӀунатилаха дур Хунзахъ, дурго гӀагара уздул росулъ. РакӀги букӀуна доба гъайрбек, щвезеги бокьула гьудулав чи, гьал маялъул байрамалъул къоялде дора тӀоритӀана, хъизангун, ясгун, гьал внукалгун, лъималгун цадахъ, лъабгун къокъоги доба бан, понедельникалде щвана гьаниве хӀалтӀизе, рес ккарого танкан лъове щвезе бокьула. Гьанже районалдаса росулъ чагӀазе бищунго дир, бузазе дие бокьилаан, унта-щвакълъиялдаса жалго жидецаго цӀунизе, гьелдасан гьезие пайдаги щвезе. Бищунго бокьилаан, гьудулав чи Гъайрбек, дие Украиналда рагъги лъугӀун, нилъер гӀолохъабиги нахъе руссун, гьелги жодорго хъизанал ругел хъизамазде гьечӀел эбел-инсуда аскӀоре нахъги руссун, гьелги рохизе гьарун, ракълилаб гӀумруялда рукӀине. Гьалеха, хӀурматиял телевизоралъ балагьулел, ахиралде щвана нижер Шамил хъала посёлокалде гьабураб сапар ва цойги лъикӀав инсан, махщел тӀокӀав тохтур, уздал росулъа ГӀабдурзакъов МухӀаммадил хӀакъалъулъ бицунеб передача. Бокьун буго ахиралдаги гьесиеги, гьесда цадахъ хӀалтӀулезеги, гьенире хьвадун нилъер районалъул ургьисалаби унтарал гӀадамазеги чорхое щулияб сахлъиги, херлъи лъалареб гӀумруги, свак лъалареб хӀалтӀиги, дару-хӀажалъулареб сахлъиги гьаризе. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, кӀочон туге, ютубалдасан, рутубалдасан, ВК видеоялдасан нижер каналда подписать гьаризе ва магӀарул мацӀги цӀарги борхатго кквезе. СагӀат лъикӀаб батаги, хӀурматиял районцоял ва хириял магӀарулал.